Йыйынға! Әйҙәгеҙ, һабан туйына рәхим итегеҙ! Еңеүселәргә бүләктәр тапшырыласаҡ! Һыу буйҙары йәшел ялан, ситтәре муйыл балан. Һыу буйҙары йәшел ялан, ситтәре муйыл балан. Йыйындарға бик ҡулай ҙа халыҡ һабан туй туйлай. Йыйындарға бик ҡулай ҙа халыҡ һабан туй туйлай. Һай юртағы туйҙары ла дәртле һабан туйҙары. Һай юртағы туйҙары ла дәртле һабан туйҙары. Һылыу ҡыҙҙың буйҙары ла миндә микән уйҙары. Һылыу ҡыҙҙың буйҙары ла миндә микән уйҙары. Хаба, хаба, һабан туй, һабаһынан эсеп туй. Хаба, хаба, һабан туй, һабаһынан эсеп туй. Бил һындырыр егеттәр бар, имгәнерһең, китсе ҡуй. Бил һындырыр егеттәр бар, имгәнерһең, китсе ҡуй. Толпарҙары бәйгелә, Ел уйнатып бәйгелә, толпарҙары бәйгелә. Ел уйнатып бәйгелә. Һабан туйға ҡунаҡ булып беҙгә дуҫҡай килгенә. Һабан туйға ҡунаҡ булып беҙгә дуҫҡай килгенә. Йүгерек батыр йүгерә, Таш батыры таш ата. Йүгерек батыр йүгерә, Таш батыры таш ата. Ҡаҙан, ҡаҙан ҡалъяһы бар, йәш килендәр ашата. Ҡаҙан, ҡаҙан ҡалъяһы бар, йәш килендәр ашата. Һайыр, һайыр ҡуйҙары, гөрләй йылға буйҙары. Һайыр, һайыр ҡуйҙары, гөрләй йылға буйҙары. Дуҫ туғандар йыйын йыя яҙғы һабан туйҙары. Дуҫ туғандар йыйын йыя яҙғы һабан туйҙары. Яҙғы һабан туйҙары. Киләләр! Аттар киләләр! Юлдан сығығыҙ! Һыбайлылар сапты! Бәйге, бәйге! Аттар сабышы! Китегеҙ, китегеҙ! Дөлдөлдәр килә! Кемдең аты алдан килә ул? Бей, был бит Ибраһим! Беҙҙең Ибраһим! Ай, Ибраһим! Ишегалды бит! Әйҙә, әйҙә! Давай, давай, давай! Эх, әйҙә, ҡалма, ҡалма! Ибраһим! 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 Ай, һай, афарин, егет! Ауылдың йөҙөн аҡланың бит, егет, афарин! Илсығолдарҙың даны өсөн көрәште! Афарин, беҙҙең афарин! Ай егет икәнем! Минеке үтереле ул, буйланы бит! Ай, сәл икәнһең, әй, егет! Ә был мал ҡай ҡаяҡтан була һуң, ә? Ниндәйерәк ул? Ҡолағын беҙҙәй ҡаҙаған, ялын ҡыҙҙай тараған. Башы күнәктәй танаулы, һарымһаҡтай аҫаулы, ҡарсыға туштар бейер, еңел текә тояҡлы, осраған бер кешене хайран итер, уйлатыр. Бына шундай аҡ будул, күҙ күрмәгән ят будул. Һей! Бына шундай аҡ будул! Һай-һай, ҡустым! Толпарыңды ҡайҙа ҡуйҙың? Әйҙә, күрһәтеп ебәр әле. Ана, тегендә. Егеттәр! Салҡынлыҡта ағайҙар. Үҙегеҙ барып күрегеҙ. Әйҙәгеҙ бергә барып ҡарап киләйек. Күрҙеңме беҙҙе, Зәлифә? Күрҙеңме минең Керчты? Күрҙем. Бындай дөлдөл менән айға ла осоп китерһең инде тип ҡурҡтым хатта. Осоп та китергә була, Зәлифәкәй. Бындай толпар менән асманға ашарға була. Урал батырҙың Аҡбуҙаты кеүек бит ул. Ҡайҙан килгән һуң ул Аҡбуҙат? Моғайын, Урал батырҙыҡы түгелдер бит. Юҡ. Уны председатель Харис ағай Өфөнөң ат заводынан йәшләй генә һатып алғайны. Алып ҡайтҡанында ҡорсаңғы ғына ябағайны, ышанаһыңмы? 3 йыл эсендә мин уны тәрбиәләп, үҫтереп алдым. Ә Керч тип һин ҡуштыңмы? Ни өсөн Ялбыр, Тулысай йәки Ҡоласай түгел? Сөнки уның әсәһе Ҡырымдан. Керч тигән ерҙән килтерелгән тоҡомло. Бейек теҙле, оҙон муйынлы һылыу бейә була. Ә атаһы үҙебеҙҙең сыҙамлы, көслө, ғәйрәтле башҡорт тоҡомо. Шуларҙың ҡолонсағы. Бына шундай толпар ул. Минең Керч. Әсәһенең иҫтәлеге булһын тип бирҙем был исемде. Һәр кемгә лә әсәй ҡәҙерле лә инде. Хатта атҡа ла. Эй, иҫәрһең дә инде, Ибраһим. Ат һиңә шунан рәхмәт әйттеме? Әйтте. Рәхмәт, Ибраһим! Тине. Мин уның рәхмәтен күҙ ҡараштарынан да күреп торам, Зәлифә. Бына уның ҡараштары. Бына ул шулайтып күҙҙәремә тултырып ҡарай. Хас һинең кеүек. Ай, алһыуланып һыҙылған был иртәләр, минең ҡулым булып һине иркәләр. Беҙ икәү көткән киләсәк, беҙ икәү көткән киләсәк, ҡоластарын йәйеп үҙе беҙгә ҡаршы киләсәк. Һандуғастар сут-сут килә ҡамышта, ҡоштар ҙа бик бәхетлеләр ҡауышһа. Ай янындағы яҡты ай, ай янындағы яҡты ай, ер йөҙөнә ғашиҡ булып, көмөш булып ялтырай. Был иртәләр ниңә алһыу, ниңә саф, зәңгәр йыһан ниңә улай мөһабәт. Шундай татлы, шундай яҡты, шундай татлы, шундай яҡты хистәр булып килә микән барыһына ла мөхәббәт. Тауҙарҙан да бейегерәк был һөйөү, мөғжизәнән бейегерәк был һөйөү. Ел-дауылдарҙан көслөрәк, ел-дауылдарҙан көслөрәк, болоттағына һирпеүсе сәскәләрҙән хислерәк. Ел-дауылдарҙан көслөрәк, ел-дауылдарҙан көслөрәк, болоттағына һирпеүсе сәскәләрҙән хислерәк, сәскәләрҙән хислерәк. Таңда килде бәлә, көтмәгәндә, йоҡлағанда мышна бала саба. Ҡыҙарып ҡына ҡояш сыға тиһәм, һалдаттарҙың алһыу ҡаны аға. Күк көмбәҙен ҡаплап самолеттар утҡа тотоп осто ер һыуҙарҙы. Әйтерһең дә Ғазраилдың үҙе йыһандарҙы тотоп ауҙарҙы. Күтәрелде халыҡ, ил ҡалҡынды, ватанымды ҡурсып изге яуға. Уландарым, тине ватан әсә, Саҡырамын һеҙҙе оло дауға. Уландарым, тине әсәләре, оҙатҡанда күҙен сылатмайса. Утҡа инде шулай күпме егет, белдермәйсә беҙгә, илатмайса. Ат эйәрләп сыҡты беҙҙең улдар, ай эйәрләп китте беҙҙең ирҙәр. Ат тояғы аҫтарында ҡалды беҙ белмәгән күпме алыҫ ерҙәр. Оҙаттыҡ та ат ялдарын тарап, көтөп ҡалдыҡ шул тарафҡа ҡарап. Иҫән генә булһын атҡайҙары, иҫән генә булһын башҡайҙары. Ил өҫтөнә килгән яуҙарҙа башҡорт сапты әллә ҡайҙарға. Һикереп менде шулай эйәргә, һүнмәҫ даны уға эйәргән. Ат эйәрләп сапты егеттәр, арттарынан уның ел етәр. Тыуған яҡта һеҙҙе һөйгән йәрҙәр, һәм ғәзиз дә булған ер көтәр. Хуш ауылым, һау бул, сәләмдәр көт, таң елдәре иҫкәндә. Мин йырлармын һине һағынып, өҙөлөп иҫкә төшкәндә. Эйәрле ат беҙ менгәндәр, ауылығыҙ йән һөйгәндәр, ил саҡыра изге яуға ҡылыс билдәрҙә. Бәйге түгел яу ҡырҙары, мөмкин булмаҫ ҡайтыуҙа, бөтә беҙгә бәлки кире тыуған илдәргә. Бәйге түгел яу ҡырҙары, мөмкин булмаҫ ҡайтыуҙары, бөтә беҙгә бәлки кире тыуған илдәргә. Беҙ китәбеҙ иртәгә лә, Шинель һалып елкәгә шул. Һайрай ҙа был-был, һайрай ҙа турғай, колхоз баҫыуҙарында. Һайрай ҙа был-был, һайрай ҙа турғай, колхоз баҫыуҙарында. Беҙ китмәҫ инек иртәгә, Гитлер тейә теңкәгә шул. Һайрай ҙа был-был, һайрай ҙа турғай, колхоз баҫыуҙарында. Һайрай ҙа был-был, һайрай ҙа турғай, колхоз баҫыуҙарында. Аҡмар һыуҙың буйҙарында яңғырай тальян моңдары. Аҡмар һыуҙың буйҙарында яңғырай тальян моңдары. Йөрәктәргә ялҡын һала гармуныңдың моңдары. Йөрәктәргә ялҡын һала гармуныңдың моңдары. Аҡмар һыуҙың буйҙары ла һыуҙары болондары. Аҡмар һыуҙың буйҙары ла һыуҙары болондары. Ил һаҡларға яуға китә Урал тауҙың улдары. Ил һаҡларға яуға китә Урал тауҙың улдары. Thank you. Зәлифә! Ибраһим! Зәлифә! Бына һинән минән бөтөү. Иҫән һау ғына йөрөп ҡайт. Рәхмәт, Зәлифә. Мин ҡайтырмын. Беҙ ҡайтырбыҙ, Зәлифә. Керешәм мин. Еңеү менән ҡайтырбыҙ, Зәлифә. Көт кенә. Көт. Инәсәкбеҙ. 112-се башҡорт атлы дивизияһы Башҡортостан ерлегендә төҙөлдө. Башҡорт егеттәре менән 13 мең ярым башҡорт аты ла һуғышҡа инәсәк. Дивизия 3 полктан тора. Беренсе полктың командиры майор Таһир Күсемов. Икенсе полктың командиры майор Ғәрәй Нафиков. Өсөнсө полктың командиры майор Ғәрәй Макаев. 112-се башҡорт атлы дивизияның командиры итеп полковник Миңлеғәле Шаймуратов тәғәйенләнде. 112-се башҡорт атлы дивизияның байрағын тапшырырға. Ерләне атай ялын үреп, Аҡбуҙаттың ярһыу аппағын, Әсәм һуҙа дәһшәт ҡылысының ҙур яуҙарҙа еңеп ҡайтҡанын. Мин фронтҡа китәм, иптәштәр. Ышан, атай, һин эйәрләп биргән Аҡбуҙатым минең абынмаҫ. Йәшең тамған был ҡылысты, әсәй, һуғарырмын дошман ҡанында. Атасаҡ таң киләсәк яҙ өсөн, Яҙын япраҡланыр гөл өсөн. Тыуыр балам, йырланыр йыр өсөн, Йыр өсөн һәм тыуған ер өсөн. Мин фронтҡа китәм, иптәштәр. Яуармын мин фашист ҡаны менән Илем күкрәгенең яраһын. Айырылмаҫ ҡаты дауылдарҙа Үс һәм нәфрәт биргән ҡанатын. Сал ҡартлығын һаҡлап ҡарттарымдың, Һалауҙарын һаҡлап илемдең, Бейеклеген һаҡлап Уралымдың, Гүзәллеген һаҡлап Иҙелдең. Атасаҡ таң киләсәк яҙ өсөн, Яҙын япраҡланыр гөл өсөн. Тыуыр балам, йырланыр йыр өсөн, Йыр өсөн һәм тыуған ер өсөн. Мин фронтҡа китәм, иптәштәр. Мин фронтҡа китәм, иптәштәр. Байраҡты йәнебеҙҙәй һаҡларға, Уны һәр ваҡыт ғәскәр башында тоторға һәм еңеү байрағы итеп күтәрергә ант итәбеҙ. Ант! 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 Полк командирҙары, барыһы ла бармы? Егеттәр, ҡамауҙан сығыуға беҙгә бер төн. Иғтибар менән тыңлайбыҙ. Беренсе полк, станцияны һаҡлайһығыҙ. Икенсе полк. Иптәш командир. Икенсе полк. Иң беренсе рәттә Байраҡты һаҡлап алып ҡалырға кәрәк. Байраҡһыҙ дивизияла ғәскәрҙең даны ла юҡ. Байраҡ ул беҙҙең ғорурлыҡ, беҙҙең намыҫ. Беҙ уны йәндәй һаҡларға һәм ошондай осраҡтарҙа иң беренсе ҡотҡарырға бурыслы. Аңлашылдымы? Аңлашылды, иптәш командир. Үтәргә. 3-нсе полк. Бында һөжүмде тотаһығыҙ. Таңға тиклем Ҡыҙыл Яр тигән хуторҙы уратып алырға кәрәк. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Үтәргә. Егеттәр, шуны онотмағыҙ. Беҙ Салауат тоҡомдары. Ә Салауат тоҡомдары артҡа сигенә белмәй. Ярға ҡушып хат ебәрәм Фатима. Яра һөйөүсе дуҫтарымдың артынан бик алыҫ алыҫ ерҙәрҙән ут эсендәге ерҙәрҙән өҙөлөп сәләм һиңә ҡартыңдан. Мин үлмәм, мин үлмәм, мин иҫән, мин иҫән, мин дә ике йән, береһе һөйгәнем, береһе йөрәгем. Ул һин Фатимам, ҡайтмай ҡалһам, тупраҡ булһам бәхил бул. Илаҡ булма, Фатимаҡай, батыр бул. Тыуған ерҙән көс алырһың, миңә тиң дуҫтар табырһың. Мин ҡәберемдә тыныс ятырмын. Үлһәм дә, үлһәм дә, еңелмәм, еңелмәм, мин дә ике йән, береһе йөрәгем, береһе һөйгәнем. Ул һин Фатимам, үлһәм дә, үлһәм дә, еңелмәм, еңелмәм, мин дә ике йән, береһе йөрәгем, береһе һөйгәнем. Ул һин Фатимам, ул һин, ул һин, ул һин Фатимам. Эх, егеттәр, беҙ әле аттарыбыҙҙы Одер йылғаһы буйында һуғарасаҡбыҙ. Беҙ бит кавалеристар. Атыла, саҡма таштар ватыла, юҡ егет эйәрҙә һәм эйеп килә атыла. Ай-һай, килгән битләре. Ялынға менеүе, ер сигенә етеүе. Бер һелтәүҙә дошмандарҙың осоп ҡала етәүе. Ай-һаяҡлы ғәскәре, ҡылысында көскәре, хас дошманды ҡурҡытырлыҡ айбар килгән көстәре. Ай-һаяҡлы ғәскәре, ҡылысында көскәре, хас дошманды ҡурҡытырлыҡ айбар килгән көстәре. Ҡайтҡан егетеңде алыҫтарҙан танып ал. Ай-һаяҡлы ғәскәре, ҡылысында көскәре, хас дошманды ҡурҡытырлыҡ айбар килгән биттәре. Ай-һаяҡлы ғәскәре, ҡылысында көскәре, хас дошманды ҡурҡытырлыҡ айбар килгән биттәре. Хас дошманды ҡурҡытырлыҡ айбар килгән биттәре. Донецк өлкәһенең Чернышевск, Морозовск ҡалаларын азат иттек бөгөн. 53-нсе механизацияланған бригада менән дошман оборонаһын урап үттек. Таңға тиклем Ҡыҙыл Яр тигән хуторҙы уратып алдыҡ. Унда фрицтың иң ҙур көсө тупланған авиация бүлегенең лагере һәм аэродромы ине. Яҡтырыуға иң беренсе рәттә атлылар китте. Лагерға тауыш-тынһыҙ ғына инергә кәрәк ине. Беҙҙең егеттәр һыбай елеп үтеп, радиостанцияны, складтарҙы һәм самолеттарҙы ҡулға алды. Унан ҡалаларға һөжүм башланыҡ. Аҙнаға яҡын барҙы алыш. Ҡырылды егеттәрем. Ҡырылды. Снарядтар тауышы аҫтында аттар кешнәне. Ярһыған юрғалар яугирҙәрен эҙләп сапты. Яралы кавалеристарын яу ялынынан алып сыҡты улар. Ҡан эсендәге хужаларын. Үлгән хужаларын ташлап китергә теләмәй, пуля ямғыры аҫтында сапсынды. Шулай булды алыш. 3 полктан бер отряд ҡына йыйып алдым. Thank you. Менә уянып киттем. Төш булган. Кызлар. Кызлар. Йә. Ни хәлләр бар һеҙҙең яҡта? Яралылар тәрбиәләнеп бөттө, иптәш хәрби врач. Һуғыш ҡаты барған күрәһең, бик күп ауыр хәлдәгеләрҙе килтергәндәр. Үҙҙәре хәл өҫтөндә ятыуҙарына ҡарамаҫтан, һаман да аттарын уйлап яталар. Ҡыҙҙар, улар бит атлы ғәскәрҙән аттары менән күпме яу үткәндәр. Анауы Ибраһим тигәндәре төнө буйы үрһәләнде лә үрһәләнде. Керш тә керш. Ҡысҡырҙы ғына. Таңға ҡарай ғына йоҡоға талды. Былай булһа, кавалеристарҙы аттары менән бергә һалмайынса булмаҫ инде. Кәрәк булһа, аттары менән дә һалырбыҙ. Йә, ярай, ҡыҙҙар. Иртәгә ҡаты алыш. Ауыр көн көтә һеҙҙе. Бөгөнгә ял итегеҙ. Ут эсендә тыуа өмөт, ут эсендә сыныға. Андалдағы ҡорос кеүек күңелдәренә һыныға. Йәшә өмөт, һин йәшәй күр, ялғанып кит өҙөлмәй. Өмөт һүҙҙә был йөрәктәр яраларҙан төҙәлмәй. Йәшә өмөт, һин йәшәй күр, ялғанып кит өҙөлмәй. Өмөт һүҙҙә был йөрәктәр яраларҙан төҙәлмәй. Йәшәтә лә, йәшнәтә лә, йән тигәнде бер өмөт. Өмөт барҙа үлем тигән яуызлыҡты һин алма. Йәшә өмөт, һин йәшәй күр, ялғанып кит өҙөлмәй. Өмөт һүҙҙә был йөрәктәр яраларҙан төҙәлмәй. Йәшә өмөт, һин йәшәй күр, ялғанып кит өҙөлмәй. Өмөт һүҙҙә был йөрәктәр яраларҙан төҙәлмәй. Өмөтләнеп киләсәккә, өмөтләнеп яҙҙарға. Сәләм әйтеп ҡалабыҙ беҙ илгә осар ҡаҙҙарға. Йәшә өмөт, һин йәшәй күр, ялғанып кит өҙөлмәй. Өмөт һүҙҙә был йөрәктәр яраларҙан төҙәлмәй. Йәшә өмөт, һин йәшәй күр, ялғанып кит өҙөлмәй. Өмөт һүҙҙә был йөрәктәр яралар Ирҙәрҙе урталай теләмә, талмаһын яуҙарҙа беләген, еңеүгә әйҙәүсе теләген. Ҡайҙаһың, батырым, бөркөтөм, һағынып, һағынып мин көттөм. Ҡайҙаһың, батырым, арыҫлан, саҡырам өҙөлөп алыҫтан. Ҡайҙаһың, батырым, бөркөтөм, һағынып, һағынып мин көттөм. Ҡайҙаһың, батырым, арыҫлан, саҡырам өҙөлөп алыҫтан. Һине һағынып көтөрмөн, көтөрмөн, сабырҙар итермен. Дошманды еңеп бер ҡайтырһың, ышанам һиңә мин, батырым. Ҡайҙаһың, батырым, бөркөтөм, һағынып, һағынып мин көттөм. Ҡайҙаһың, батырым, арыҫлан, саҡырам өҙөлөп алыҫтан. Ҡайҙаһың, батырым, бөркөтөм, һағынып, һағынып мин көттөм. Ҡайҙаһың, батырым, арыҫлан, саҡырам өҙөлөп алыҫтан. Саҡырам өҙөлөп алыҫтан. Кем ул? Кем ул анда? Апайлар, егетләр, күрҙегеҙме? Тағы ла бер тай өйрәттек. Уй, Хәйдешкәйем, күрҙек, күрҙек. Ат өҫтөндә хатта ҡарсыға шикеллеһең бит. Толпарың тулап тулаһа ла һине алып та ташлай алмай. Ат өйрәтеү минең ҡанымда ул. Ҡороҡ ташларға олатайым өйрәткәйне. Ә был тайҙы мин үҙемә тип өйрәттем. Мин дә һуғышҡа китәм. Һин һуғышҡа китәһең? Эйе. Танауың да китмәгән бит әле. Әсәйеңә лә кәрәкһең. Шулай тигән булалар ҙа. Мына Усама тайҙарҙы өйрәтеп тә, әллә немецкә ҡаршы һуғыша алмаҫ тип уйлайһығыҙмы? Хәйҙешкәйем, ат өйрәтеү һиңә дошман менән һуғышыу түгел бит. Ана ниндәйен атайҙарыңа ирҙәргә ҡара ҡағып килде. Эй! Был тайҙы мин бәләкәй сағынан ҡарап үҫтерҙем. Мин унан айырылаһым юҡ. Китәм тигәс, китәм. Беҙ бәләкәй саҡтарҙа һикереп мендек аттарға, ағай үлеп еңгә ҡалһа, ебәрмәнек яттарға. Һуғышҡа ла барырһың, кәләш тә алырһың. Йөрөп килһен. Әй, йөрөһөн әйҙә. Балас. Ҡыҙҙар, ҡыҙҙар тием, ҡайҙа йөрөйһөгөҙ һәптәндәп? Әй, беҙ теге күршебеҙ Хәтифәгә Ҡыҙҙар! Һорашырға Ҡайҙа тип ул? ҡайһылайыраҡ Ҡыҙҙар, ҡайҙа ул? Юҡмы тип. Нимә булды? Ағайымдан, Ҡапҡанмы тием? нимә килде? Эй, Алла, кеше ҡурҡытып, ут ҡапҡанмы тип торам. Уҡы. Үҙем уҡыйым. Үҙең булһа ла уҡы, уҡый һал, әйҙә. Күптән күп, суҡтан суҡ сәләмдәр ебәреп яҙыусы ағайығыҙ, улығыҙ, һөйгәнегеҙ Ҡәмәретдин. Ҡәмәретдин. Фронт хәбәрҙәренә килгәндә немецтарҙың кәрәктәрен бирәбеҙ. Шулай, шулай. Молодец. Тағы нығыраҡ бирһендәр ине. Яуҙаш дуҫтарым һәм шул иҫәптән үҙем иҫән һаубыҙ. Әлхәмдүлилләһ. Әлхәмдүлилләһ. Тик Курск өлкәһендә барған ҡаты алышта майор Нафиҡов ҡорбан булып ҡалған. Әммә беҙ бирешмәйбеҙ тип яҙа минең ағайым. Барыбер еңеү менән ҡайтасаҡбыҙ ти. Еңеү менән ҡайтырҙар. Иншалла шулай булһын. Амин, амин. Иншалла шулай булһын. Ҡыҙҙар, ҡайҙа әле? Күрһәтегеҙ әле. Онотолоп киттек. Менә ҡыҙҙар, ҡарағыҙ әле. Ай-һай! Ҡалай матур булып сығып килә. Кем теккән һуң? Кем теккән? Кем ҡороған? Ой, ҡыҙҙар, ә беләһегеҙме нимә? Минең һөйгәнем дә Алла бирһә, иҫән-һау йөрөп ҡайтасаҡ. Ә бына шул ҡорама аҫтында һөйгәнең ҡосағында ятырға ятһын. Ятырһын, Йәштәр ҡараһын, нисегерәк хыяллана. Ҡорамағына ҡороуҙары. Ителешем яҡты яна, эсендә майы була. Ит уяна. алайыҡ. Зилем, зилдәре фәзилләйлү. Зилем, зилдәре фәзилләйлүк. Армияға киткән ине һөйгәнем, ҡайталмаһа нисек итеп түҙермен? Илай-илай бөтә инде күҙҙәрем дә, һағыныуҙан һарғая бит йөҙҙәрем. Zilem, ziller zilleyl. Zilem, ziller zilleyl. Армияға киткән ине һөйгәнем, Ҡайталмаһа нисек итеп түҙәрмен? Илай-илай бөтә инде күҙҙәрем, һағыныуҙан һарғая бит йөҙҙәрем. Уважаемая Шарифа Рахимьяновна, ваш сын гвардии сержант Гайзулла Альмухаметов 20 января 1945 года пал смертью храбрых, и его верный конь по кличке Толпар. Йә, нимә ти, Зәлифә? Әйтә һал. Был Ғайзулла ағай менән бергә һуғышҡан иптәш яҙған. Һуң шулайҙыр шул, әйтәм бит, һуң урыҫса яҙылған. Йә, шунан. Улығыҙ яраланды тигән. Яраланды. Эй, Аллаҡайым, балаҡайым, берҙән бер генә. Юҡ, юҡ, апай, улай ҡурҡыныс тимәгән. Госпиталдә. Ә аты ат һарайында тигән. Аты тураһында ла яҙғанмы ни? Эйе, аты тураһында. Эй, ҡайһылай изге йән икән. Һуң былай булғас һуң бит, бындайында дуҫтары булғас һуң ул бит һис шикһеҙ һауығасаҡ. Шулай бит, Зәлифә? Шулай бит. Зәлифә! Зәлифә! Эйе. Һауығасаҡ. Һауығасаҡ. Һис шикһеҙ һауығасаҡ. Туҡта, хатты бир әле. Күршеләргә бир, бир. Күршеләргә һөйөнсөләй һалайым. Иң мөһиме бит иҫән һау. Иң мөһиме иҫән һау. Апай, Ғайзулла ағай бит. Ибраһим, Керч, ҡайҙарҙа һеҙ? Осрашҡанға тиклем иркәм тамамланып яуҙар. Ялҡындарҙа янмаҫ, янмаҫ, һалҡындарҙа һынмаҫ, һынмаҫ. Беҙҙең хистәр шишмә кеүек йырлап ағыр тынмаҫ. Ялҡындарҙа янмаҫ, янмаҫ, һалҡындарҙа һынмаҫ, һынмаҫ. Беҙҙең хистәр шишмә Иптәш командир! Иптәш командир! Иптәш командир! Иптәш командир, рөхсәт итегеҙ. Конюх Хәбибулла Юнысов. Рөхсәт итәм. Һөйлә. Нимәгә ярай унда аттарың? Иптәш командир, унда кер журапсы. Баш бирмәй малай. Ни булған уға? Үткән яуҙа уның һыбайлыһы Ибраһим Фәттәхов ҡаты яраланып госпиталгә оҙатылды. Шуға ҡайғыра аты башҡа яугирҙәргә буй бирмәй малай. Башҡаларға буй бирмәй тиһеңме? Вәт һиңә мал. Мал тип әйтеп ҡара шунан атты. Ә беләһеңме? Борон ир егеттәр нисек аттарҙы өйрәткән. Ҡырыҡ ташлап. Юҡ, ҡустым. Тышап? Юҡ, юҡ, ҡустым. Йырлап. Йылҡы малы ул бит моң ярата. Бигерәк тә беҙҙең тоҡом. Туры сайҙа атым, ай ашамай, таңға яҡын ятып юшамай. Йырлайыҡ тау дуҫтар, һуҙып, һуҙып, бер йырламай күңел бушамай. Бер йырламай күңел бушамай. Үтәһендәй ғүмер. Булды, ҡустым, булды. Бар, эшең менән бул, йәме? Булды, бар, бар, бар. Аттым бар, йүгәнем юҡ, дәртем бар, йөрөгәнем юҡ. Аттым бар, йүгәнем юҡ, дәртем бар, йөрөгәнем. Егеттәр, егеттәр! Килегеҙ әле, килегеҙ әле, һуңынан һөйләп үтәйем мин дә. Бына бит, берҙә бына ятам мин окопта. Окоптан әле башыма нәрсә килде икән белмәйем. Окоптан сығып килә ятам бит инде менә. Бер ошондай здоровый нәмә тора. Килеште. Ошоно әйтәм, күҙҙәре менән миңә таҫрайған, башы менән улай, күҙҙәре менән улай, тештәре менә ошондай. Килештерә. Баҡһаң беләңме кем тора? Айыу! Айыу, шуны да айыу! Иптәш командир, иптәш командир! Красная звезда газеты килде. Мөмкинме уҡып ишетергә? Уҡып ишетер. Нимә яҙалар икән фронт газетында беҙҙең турала? Ха, иптәш командир, унда ни? Унда беҙҙең турала ла яҙалар ул. Хәҙер, хәҙер, хәҙер уҡып ишетерәм. Аха, мына таптым. Генерал-майор Шаймуратов командованияһындағы 112-нсе башҡорт кавалерия дивизияһы Брянск фронтында тиңһеҙ батырлыҡтар күрһәтте. Был һыбайлы яугирҙәрҙең даны хатта немец илбаҫарына ла барып еткән ти. Немец генералы Deutsche Feizen Ostland! Иптәш генерал газетта шулай тип яҙылған. Һуңынан артабан. Дон далаларында беҙ һыбайлы ҡарағай халыҡ менән ҡаты бәрелешкә индек. Ҡарағай тигәнме шул немец? Ҡарағай тип яҙғандар, һуң. Һуңынан дауам итәм. Был халыҡтың ҡарағай һыбайлылар, амурҙар, төньяҡ амурҙары тигән ҡурҡыныс дандары Европа армияһына ла еткән. Бына һиңә. Артабан уҡыйым, тыңлағыҙ әле. Яуҙарҙа күрһәткән күп батырлыҡтары өсөн Гомельско-Речинск операцияһы, Мозырск рейды һәм Белоруссияны азат иткән өсөн дивизияның 300 кавалериясы батырлығы өсөн орден медалдары. 12 гвардейцы Советтар Союзы исеме. О, а генерал-майор Шаймуратов Ҡыҙыл байраҡ ордены менән наградлана. Туҡтағыҙ әле, егеттәр. Тыңлап бөтөгөҙ. СССР-ның 112-нсе башҡорт кавалерия дивизияһына ла Ҡыҙыл байраҡ ордены тапшырыла. Ура, иптәштәр! Ура! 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 Егеттәр, ҡайҙан алдығыҙ был ҡурайҙы? Кусев ағай ҡушыуы буйынса... Немец самолеттың бензотрубканан ҡырҡып эшләп алдыҡ. Афарин, егеттәр, афарин. Йәле, уйнап күрһәтегеҙ әле. Күрһәтегеҙ. Иптәш генерал, унда, туҡтап тороғоҙ, унда Беҙгә 53-нсө механизацияланған бригаданан егеттәр һәм ҡыҙҙар килгән. Ҡыҙҙар килгән. Иптәш командир, теге өҫтәл. Әлбиттә, әлбиттә, өҫтәл. Иптәш командир, сәймәй. Ах, егеттәр, шаярмайбыҙ, шаярмайбыҙ. Иптәш командир, аңланым. О! яуланыҡ, ҡара урман булып шауланыҡ, дошмандарҙы күк бүреләр булып, ҡыйғыр бөркөт булып ауланыҡ. Утҡа инде күҙ йомоп һуғышҡа, тартып алдыҡ дуҫты ҡул һуҙып, утта янмаҫ, һыуҙа батмаҫ итте дошмандарға булған үҙ ҡаным. Менеп сапҡан беҙҙең йәш тайҙар, әйләнделәр шул саҡ толпарға. Улар батты, янды, ятып ҡалды. Ҡан эсендә шунда, ал ҡарҙа. Донъя буйлап һибелеп ҡалһаҡ, ҡалдыҡ. Беҙ еңеүҙе алдыҡ. Беҙ еңеүҙе илгә алып ҡайттыҡ. Беҙ еңеүҙе байраҡ итеп ҡайттыҡ. Дан уйнаны тояҡ аҫтарында, ҡар иҙелеп ҡара ер булды. Дан уйнаны тояҡ аҫтарында, ҡар иҙелеп ҡара ер булды. Оран һалып атакаға барған, ат өҫтөндә яугир ир булды. Оран һалып атакаға барған, ат өҫтөндә яугир ир булды. Ялан ябып сапты байлылар, ҡылыстарҙа ҡояш сағылды. Ялан ябып сапты байлылар, ҡылыстарҙа ҡояш сағылды. Дошмандарҙан илде азат итеп, түштәренә миҙал тағылды. Дошмандарҙан илде азат итеп, түштәренә миҙал тағылды. Беҙ еңеүҙе шулай яуланыҡ, атакала бушҡа ауманыҡ, күкрәк менән яптыҡ төбәкте, хаҡлар өсөн тыуған төбәкте. Башҡорт ире менән башҡорт аты, йәнен бирҙе.